Приветствую вас на канале Киев Поланд в рубрике «У камина». Сегодня у нас в гостях моя мама. Добрый Многие вечер. зрители ее знают, все, наверное, большинство. Кто не знает, познакомьтесь, это моя мама. Я сегодня хочу рубрику «У камина», мама, с тобой провести. А знаешь, что я придумала? Ну це ж надо, я просто приїхала в гості. Да. Ну, А знаешь, что я придумала? Я хочу тебе интервью взять. інтерв'ю. Да. А ти договарювалася зі мною? Нет, не давай. Типа гонорар, да? Гонорар. Ні, ну що ти? Звісно, я дуже рада. Я вот хочу с тобой пообщаться. Вот ты, как бы прожила жизнь уже, большую часть жизни. Хотя, может, до 120 доживаешь, я не знаю. Но я думаю, большую часть жизни, какие-то ошибки уже молодости, по крайней мере, уже где-то там позади. Та ну ясно, звісно. Может, І ты... ошибки, і не ошибки, І не і ошибки. молодость позаді. Ну, що? Не, ты еще красиво молода, не в этом дело. Была на похоронах. Так получилось. У своего коллеги он хоронил своего отца, который случайно умер. То есть очень быстро, скоропостижно умер. Было 63 года его папе от рака, причем рак глаза. И как обнаружился этот глаз, он работал в саду у себя, они в селе живут, поэтому мы ездили в село далеко, отсюда, 2 часа от Варшавы. Вот. И он в глаз попал веткой от дерева сухого. И глаз воспалился, начали проверять этот глаз, оказалось рак, вырезали глаз, опухоль какой. И я не пойму, то ли у него уже был рак, а вот эта ветка как бы воспалила просто сам, не знаю. В общем, и его не удалось спасти, глаз, в общем, человек умер. Очень быстро. Не болел, просто вот так вот, да, вот так вот получилось. Вот, должность у него была, конечно, интересная, высокой должности человек, и сегодня Ксенц, Ну да, по-польски. да. И сегодня Ксенц сказал, потому что тут в Польше, когда вот похороны, да, тут сначала идет служба в церкви, в костеле служба, прощаются, значит, все, кто пришел в церковь, сначала молятся за его душу, такая молебен, и потом уже вывозят и везут на кладбище, и там тоже, в общем, прощаются, да. Вот, и сегодня Ксенц сказал так, что смерть выбрала этот способ, то есть болезнь, рак. То есть смерть выбрала способ. Понимаешь? Ты понимаешь, что я тебе хочу сказать? Да. То есть я это поняла так, что у нас... У смерти разные способы, да? Она для него такой выбрала, да? Да, но я в том плане, что мы никогда не знаем, сколько нам написано там, на небесах, получается, да? Да. Не знаем, Не знаю, ну вот когда смерть приходит, она вот выбирает там свой способ, да, допустим, наверное. Не знаю, как-то так очень много можно задуматься, но мы сегодня не об этом. Сегодняшняя звезда нашего эфира будет моя мама. И я бы хотела взять у тебя интервью. Я тоже не готовилась. Это у меня внезапно так. И я ж не знала, что ты приедешь ночевать. Да. Рубрика... У нас же ж просто плани великі були, да? На сьогодні. На сегодня, вот сегодня были похороны, понимаете, похороны, что-то такое дело. И первый вопрос, который я бы хотела тебе задать, вот сейчас уже с высоты прожитых лет, допустим, что бы ты вот себе сказала 30-летней, или такой, как я, вот в моем возрасте, вот что бы ты себе сказала, вот ты сейчас, не мне, а вот себе, что бы ты сказала, вот себе той молодой, моложе, ты сейчас все равно молодая, красивая, но вот той моложе, ти що там сказала вот сейчас? Сказала, да. Що б ти сказала? Не знаю, правильно це було чи неправильно. Я б сказала, що не дивись на людське мнення. О, ти Не тюкала, дивись. да? І мене тюкала. Ну як, не то, що я тюкала, а що скажуть люди. Ну так мене воспитували, і так ми жили в такій среді тоді, розумієш ти? Сказала собі так, що не смотри
не смотри и не слушай то, что о тебе могут сказать другие, потому что ты себя знаешь лучше. О чем ты жалеешь в своей жизни? Я? Да. Есть, можешь не говорить. У меня, мама, у меня в прошлом году появилась вещь, которую я жалею. Инна, дочечка, я це чула в відео і Да. думаю, що ж це Є, така вещь? Це мій опит, Опит, но ти жалію. жалієш. Лучше б я, звісно, так не поступила. Ага. Але в мене появилось таке, що я можу сказати, да, є вещь, за яку я жалію. А в тебе є така вещь? Юля, я тобі зараз так скажу. Да, у мене є кое-які моменти, о которых я жалею, что лучше бы я так не поступила, понимаешь? Но это была жизнь, это были ошибки, да. молодости, не молодости, доказать кому-то что-то, понимаешь? Что-то там, понимаете, представить из себя, глядя на других. Но, Юля, самое главное, чтобы мы не ранили другого человека. Вот это да, вот это ошибка. За это надо просить и выпрашивать прощения у себя в первую очередь. Ты не накручивай себя, не вспоминай ту историю, просто говори, ее нет уже в моей жизни. И я прошу конкретно у тебя, тот человек, прощения. Подожди, включу свет. Самое главное это не ранить другого человека. Подругу, близких своих. А у тебя есть подружки? У меня? Да, есть. Есть? Тихо. Мама, давай с тобой Так сценку ми можемо і придумаем. сердючку рати. Давай с тобой сценку таку придумаємо. Можна, мама і доця. Мама і доця. Це ж Юля. А ти бачила, як ми ходили на базар? Куди? Юля так на базарі. Да, а як ми ходили до Ілюші на концерт? Ой. Група блестящая. Да, дві блондинки в шубі. У шубах. Ну, Я знімала, а мама ззаді пригала. Слава Богу, тепер у мене є те, що ти мені подарила. Що? От я пішла б, ото я там би дала б в оцій. Хорошо. А що в тебе, І опит син ошибок трудних, і геній парадоксів, друг. мама, що в тебе саме лучше вийшло в твоїй житті? За що ти гордишся от собою? Не за що, а за кого. Я горжусь своими детьми. Это самое лучшее, что у меня получилось в жизни. Это мои дети. Это самое лучшее вообще, самый лучший проект в моей жизни. Это мои дети. Я як начинаю это сейчас слухать и смотреть Юлины видео, смотреть вообще на нее, как она, потому что она бывает видео одна, а в жизни немножко другая и лучше в жизни, чем она на видео. Она лучше в жизни. Она теплая, я могу ее обнять, могу ее потискать. Не. Мягкая, понимаете, Вообще. Вот это это просто мое достижение, понимаете? И также сын и дочь. А если Да. вот не детей, семья, это хорошо, а вот что-то такое вот, что тебе запомнилось за твою жизнь? Мне запомнилось, Самое такое, как я стала директором этой большой компании. Компания Oriflame. Первая. Это стала. твое такое было... Это ты такое переживала. было достижение. Потом Мама. все директора говорили у нас в нашем городе маленьком, они говорят, Оказывается. как только Ира стала директором, только закрыла уровень директора, мы тогда же надевали на меня костюм ангела, вот, танцевали все, в общем, поздравляли Секта. на большой, Орифлеймовская. на большой сцене. Как это называется? Тот, кто работает, сетевой маркетинг. MLM, В общем, мультилевел маркетинг. Хорошо. И в общем, то есть в жизни, вот, в твоей жизни это Да, вот это это был- событие такое вот Да, самое да, яркое да. из того, что ты помнишь. Да, яркое. И потом были яркие события, когда я уже была в Евролайф, когда мы ездили на конгрессы в Австрию, в Венгрию. Это была компания по убезпечению життя. Вот. То есть, в общем,
да. Вот этот период жизни, когда ты занималась Да, сетевым маркетингом, да, ты да, вспоминаешь да. очень хорошо. Колоссальный Хоть и опыт тяжело было, учебы, да, но- колоссальный опыт работы над собой, Ну, сейчас бы учебы. ты хотела всё. заниматься сетевым маркетингом? Тут же тоже его куча. Та уже ось предлагала. Ну, Уже предлагала. Ну, я тебе говорю, не. и если бы я даже продвигала какой-то продукт, потому что сетевой маркетинг предполагает продвижение какого-то продукта, да? Мгм. Я бы сейчас занималась ютубом, ребята. Я бы сейчас занималась этим. То есть я бы продвигала этот продукт. Для меня вот продукт, пока сейчас, если я могу крупице там что-то там помочь Юле, то это только плюс. Я бы этим занималась. На дне рождения мамы Я бы этим я занималась. маме дала новую должность, А! редактор, как Юля! я сказала, модератор. Ну, модератор, Да, редактор. да, то- поэтому если комментарии там есть какие-то плохие, не на месте, то мама Их уже удаляет. сразу и нету. Да. Вот тоже вы говорите, Мама- так ты удалила комментарий, значит прочитала. То, что она Юля, да, она же уже Я не могу читала. не прочитать, А зачем мне мама ее? уже- Я храню ее сердечко. А мама уже... Так что извините, дорогенькие. Все Хейтеры. пишем хорошо. Да. Не в этом дело. Иногда, ну, как бы, Не, ну, есть конструктивная критика, а да, есть да, да, оскорбление. да, Зачем? Да, есть. При том, что есть. сейчас И так такой завуалировано, скрытое такое, скрытая нехорошее. агрессия, это не нужно. На которое наши же зрители уже идут и отвечают, защищая Юлю и начиная, ну, в общем, вы поняли, я Да. этого не люблю, я сразу раз, и вы даже не видите. Я тоже даже не знаю, что там Мгм. происходит у нас. В общем, мама контролирует. Да, вот YouTube я бы продвигала. А ты бы... Вот я бы следующий продвигала. вопрос. Ты бы хотела вот иметь свой канал на Ютубе, и если бы, ну, если это ответ положительный, то какая тематика этого канала бы была? Ты знаешь, любая, Юля. Ну, любая это. Любая. Просто, и Даже любые просто, влоги. даже просто вот уборка. Я убираю кухню. Вот сначала убираю, как я вытираю краны, как что, какими средствами, в общем, пользуюсь. Я такая просто говорю там, или в туалете, или ну где хотите. Боже, як казав Ілюша. Іра, конечно, вона у нас учитель. Ну, каже, вона любить прибирати. Помниш? Да, Помниш? не Ти помню. Ілюша спроси. Но она любит убирать, и поэтому она убирает. Мама, что тебе больше всего нравится в твоей внешности? Внешности? Да, В моей внешности. да. Не, ну Юля, ну це не скромно. Причем, ну что тебе нравится? У каждого А женщины- нравится что? Ну, что тебе нравится вот в твоей внешности больше всего? Сразу хочу сказать, что не нравится, знаешь, Ну, чтобы потом скажешь. подкорректировать. Что нравится? Ну, с твоей всей внешности, чтобы... Ну, нравилось мне всегда волосы, Волосы. когда, да, волосы, когда я была и темненькая, нравились всегда волосы и умение себя держать. То есть я всегда старалась. Внешность, мама, Внешность. внешность. А ты хочешь про внешность? Хочу про внешность. Я спрашиваю, что тебе? Глаза. Глаза нравятся. Глаза, да, глаза. А не нравится? Не нравится. Ну, мне нравится какая-то, может, излишняя мимика, на которую, ну... Ну, это ж, не, ну, это Излишняя мимика. поведение. А вот во внешности твоей есть что-то, что Ну тебе да, сейчас... не нравится? Да, раньше мне нравилась моя фигура. Ну, сейчас уже как бы надо работать над собой. Внешность – это всегда работа над собой. И видно, если уже запустил человек себя, то тут уже... Ну, нічого. Ну нічого ж, все ж плануємо. Зуби плануємо, все плануємо, розкладаємо по тому, що ти мені подарила. Поняла? Потому что тут зубы очень дорого. Какие у тебя, ты говоришь, вот начала про планы говорить. У тебя еще много есть планов, вот жизненных таких целей, которые бы ты хотела успеть вот сделать? Я скажу тебе, Юля, честно тебе скажу, где-то в 55, 56 или 7, вот так. Ну, года 3 назад, 4. Я почувствовала, что меньше желаю. Ну, что нет уже целей. Не так, как раньше я писала. Юля, ты шо? Ну, и ты Раньше считаешь- вот такие коллажи желаний, коллажи, все, я тут, я в таком доме, а тут я так, я отдыхаю там-то. Люди, я правда. Значит,
Ти помниш, Юля? Аффирмации. Да, ну все Карти ж, желаний. карти желаний, карти все. І я сижу, пальми, думаю, боже, ну Ира, які пальми? Отдыхать, ездить на отдых, потому что работаем тяжело. Пока так приходится, что мы должны... на ногах бывает, я стою с 7 до 20, Ну, я не знаю, понимаешь? свой дом, Ну, о ногах. свое жилье, не работать. Конечно, сильно, как работаю сейчас. Я бы с удовольствием, занималась, помогала тебе. Ну, ты знаешь, в чем и все. Вот это я желаю. А твое С любимое тобой, блюдо? с тобой дожить. Со мной дожить, Да, и свою старость почувствовать, ну, с тобою дожить. Я с тобой тільки буду дожить. Ты со мной, что же не надо плакать. А папа куда? А папу куда Не, денем? ну и папа ж, конечно. Хорошо, если уже начали про папу, расскажи вот папин поступок один, который тебе помнится вот до сих пор, какой-то такой вот, что ты запомнила и подумала, а это ж мой муж. Ой, да он постоянно меня не перестает удивлять. Каждый, Да? ну да. Ну, может, Не, ну я, ну больше всего, что ты, может, ну даже может, если... что-то не, первое, ну, что ты вот поняла, что это твой муж будет, что вот он как-то так поступил, и ты вот загордилась, что это мой муж. Горжусь, конечно, я, что в этом году у нас 40 лет совместной жизни. Так что в этом году, 16 июня, 40 лет, как мы вместе, да. После, ну, день свадьбы. Поступок папин. Папин который ты поступок, не, ну, Юль, ну это ж надо было раньше меня предупредить. Я вспомнила, у него куча поступков. Например, когда он приезжал с севера, ну, уже когда на севере работал, то всегда мы шли на рынок. Вы вдвоем и я. Мы шли на рынок, и он был в таком черном, помню, пальто длинном. И вот мы идем, и все уже видели на рынке, ага, це приїхав вже ж додому. И он всегда, ну, покупал все, что мы как бы хотели. Ну, по мере возможности, потому что тоже ж лимиты как бы. Вот всегда я гордилась и чувствовала, что вот это... Муж приехал. Да, приехал муж, вот, и... Все равно ты вот прожила, да, вот ты чувствовала себя защищенной. Вот, Ну, а как же, Юля, ну, что у тебя есть конечно. муж, и что вот твоя защита и опора. Как бы Ну, там ни было. конечно, ну, а как же, да, да. И сейчас он в 6 утра, вернее, в 5:30, он уже встает, там что-то машину разогревает. Я себе в той комнате, там же ж бывает и с внуками, той. Вот, и он уезжает, на 6 уже ему на работу. А я встаю чуть позже, там, в 7, там, ну, когда мне надо. И я выхожу за Томиком на улицу, а мои туфельки стоять на этом, На батарее. на тёплой. батарее теплые. То есть муж, выходя раньше, Знаешь, заботится о жене, чтобы ей были теплые тапочки. Ну и вот Потому що вот это я забота вихожу, бо каждого я дня. вискакиваю за ним, ну на роботу теж ж бігу, а вони будуть тепленькі. Ну я вам скажу до сих пор, ну не знаю, можна это говорить, если что вырежешь, я до сих пор, ну не знаю, ему руками і носочки стираю, да. Ну і що? Тут такого? Ну, не знаю, це ж зараз молодіж це не робить. Я вважаю, що це, да, це, ну, так. Не всі це роблять і далеко. Ну, не знаю, якісь цвіти інтерв'ю передавав з севера. Всегда, ну поступки, ну север, например, вот приезжает зимой. На севере далеко. Вот, да, приезжает А зимой к мамі могли на постучати і таксі. цвіти привезти. Да, і друзі його привозили, чи якісь там, ну я їх навіть не знаю. Постукайте, а він, мабуть, скаже, що адрес, все, і заносять цвіти. Всегда. На день рождения, чи на 8 марта, коли його немає, то хтось приходить і дарить. І він стоїть уже на одно колено і з розами, там внизу в снігу. Да? На другий етаж я так опускаюся, він стоїть. Да? Та кажу, йди вже заходь. Заходи. Ай, ну Мама, по-всякому і всю було, жизнь- по-всякому, Да, і звісно. всю жизнь- Що там, як в усіх. Всю молодость я помню, що, конечно, ми росли з тобою, а папа на заробітках. да, Для того, да. щоб нас, Мгм. ну, якби, щоб сім'ю прокормити, щоб нас виучити. Да. И, ну вот, если была бы возможность жить, как сказать, вот всей семьей
вместе, чтобы папа не уезжал. Тяжело вот так вот жить, когда муж вот на заработках, а ты, ну вот сейчас жены дальнобойщиков, ну допустим, да? Ну да. Муж да, на да. заработках, а ты Да, дома да, да. одна, как бы. Я скажу тебе так, сейчас бы я б не пустила. Не пустила Папу. бы. Да, не пустила, потому что и для молодой женщины это А тяжело. я бы и для... и молодая б не пустила. Ні, і зараз не пустила, і молодой, кажу. Я Да. дивлюсь, А, що сейчас- як я була би молода, я не пустила би. Ну, наскільки тоді, якби так всі їздили, багато Так всі ж людей. жили. І так всі жили, бо в нас не було де працювати. Хто на заводі працював і нічого не зарабатував, нічого. І то довбалися і довбалися. Я пам'ятаю, скільки ми сажали, у нас такі огороди були огромні, і часник отакий родив. Машина бортова, часнику, люди добрі. Та його продати, оце, а він каже, сядеш отак от і будеш продавати на кучки потім. А гарбузи, Юля. Оці кашні, знаєш, як ви спали. Мама, кофе или чай? Та ось чайок же ж я п'ю з лимончиком. А любишь больше кофе или чай? Чай Вино белое или красное? біле. Сухое или сладкое? Полусладкое. Полусладке таке, да. Мгм. Полусладкое. Яблоко или банан? Яблука. Ти знаєш, як я яблука люблю, як ми приїхали Да. в Ашан, така яблук немає в Ашані. Да. А там же Мам, коли ти полюбила Польщу, коли ти от реально поняла, що це твоя, Ой, ребята. що ти вже вдома і це твоя страна. Мгм. От скільки ти прожила тут у Польщі, во скільки лет, скільки тобі було год, що ти переїхала сюди, скажи? Скільки тобі було год? Мгм. 50? Ну так, 50 год? да, да. 50. 51. Ну, 51. Вот. І через Ну, да, скільки ти, 61 зараз. да, і через скільки ти поняла? 61, да. 50 було. Скільки Ну, да, ти 50 50, було, ти да, раніше 50. приїхала? Мгм. Сколько ти, от через сколько ти поняла, що це твоя, що ти от дома, що ти от поняла, що тобі тут дуже подобається, тому що адаптація ж все одно була, Да, тому що і в була, мене була, була. особливо у папи. Була дуже у Да, папи, папа дуже він хотів вертатися додому. Та ти що, я цього не помню. Юля, ну він же тобі не Я цього розказував. не помню, що я Страшне, хотів вертатися. страшна Юля. Да? Я ж тобі писала і тобі дзвонила даже, розказувала, Може, тобі може писала. Денису. Я даже писала це в своїй, знайдеш я потім, як у тебе буде мій Дневничок. дневник. Не знаю, я це Почитаєш, перший раз чую, Почитаєш, що папа там з хотів самих вертатися. перших днів Мгм. наша жизнь в Польщі. З самих перших днів. Через сколько более-менее ти от поняла, що ти от, що ми от на своєму місці? Коли ми з Ілюшею приїхали. і Дуже раніше. тяжело я привикала. Дуже тяжело Тяжело? к Варшаві привикала. Може, через полгода, через місяця 4. Та, то так мало. Мало, ні, ну я работала, Юль, мені ніколи було як виділуватися. А Работала. отак от, щоб що це дом-дом, отак от, щоб ти поняла, що ти тут уже будеш, останешся. Ну, не, я не вірю, що Ой, через 4 Юлечка, місяці ні, ну, знаєш, мені було легше, папа рядом. Да? Да, папа рядом, а ми ж дочечка на Дальньому Востокі жили. Можеш представити, як далеко від мами, від папи. А молоденькі ж були. Нікого, я кажу, Валера, ти для мене тут все. І родина, і мама, і муж, і папа. Всі, все в ньому, понімаєш? Тому ми привикли жити, якби, ну, вдалеке від родителей. З-за цього мені тут було трошки легше, що, ну, тут Валера і я, а так би я б сама, може, і не... Ну, скільки б я там адаптувалась, ну, не то знаю. полгодика, і ви вже нормально, ти хочеш сказати, Я що думаю, да? да, як отримали роботу і поняли, що трошки заробляємо і можемо купити. Я Ну, колись хотіла би в другу страну переїхати. в страну другу Даже от хай тобі дадуть все, от ти приїжджаєш, живеш, все є. хотіла. Хотіла б в яку? В Іспанію. В Іспанію? Мгм. Або в Італію. А ти була там, Даже- ти жила там? Даже більше щось в Іспанію б хотіла. Ну, іменно жити? Ну, я дивилася блоги, чи влоги, чи що. Нет проблем, ребята, в этом году мы едем в Турцию отдыхать. Ну, либо осенью поедем в Испанию отдыхать, либо в следующую. Поедем в Испанию, походишь, подивишься. Бо ми ж з папою там же ж ночували в этом. Ну, я ми з понимаю. папою, як їхали в Португалію, то ми в Ну, я Іспанії поняла, останавливалися. проїздом Я ще не проїжджали. бачила Іспанію, звісно, бачила. Ну, а жить, а испанский язык. Ну і що? Ой Боже. Уно моменту, ну я тобі кажу про Італію, ну та господі. Можно скоро мои родители будут жить в Ель Италии. Пебло, унідо, хамас сера венсі. А
Антоніо Чи це, Факардо. чи це не Іспанія, це не. Ну, Ладно. коротше, Іспанія. Да, в Іспанії б хотіла б. Ну, понімаєш як? Я б і там собі роботу знайшла по своїй зараз Ти ж спеціальності. бачиш, от як ти кажеш, що важко вже. Ми ж не молоді, Да, постійно да. роботу Ні, фізично, ні. фізичну роботу. Вела б блог. Вела блог в Іспанії. І так вела б, що від початку до кінця. Кому було б інтересно, значить було б інтересно. Ні. Робила б усе. Складала б, як я роблю, Ну, як тоді я починай готовлю, тут як я вести. те. Ну, дочечка, поки немає в мене время. Ти А в розумієш? Іспанії тебе время було. Ну тут нема времени, а в Іспанії появилось, так? Ні, ну Юля, я ж з тобою буду допомагати. Со мною. А я в Твій Іспанію. блог хай буде, А я я в Іспанію не собираюсь, мамочка. буду до тебе приїжджати. Ну, Як у тебе? Юлія Київ, Поланд, а я буду Ірина, Ірина Варшава, Варшава, Господи, Мадрид. Мадрид. Ну да, Мадрид. Там же ж у нас О. є, кстати, знакомі. Так, знакомых сейчас уже везде. Ну куча. да. Так вони давно там. Мама, ты меня удивила. Чесне слово, А я що? кажу. А ти... Мені подобається клімат. Я Хорошо. люблю море, я А люблю. що? Хорошо, поедем в Испанию в следующий раз. После Я люблю. Турция, потом Испания. Дальше, значит, Я жила б. Маленький домичок, все, Боже, та я б за ним, щоб земелька була. Ой. А чим тобі? Ну ладно, мама, Ні, ну так і в скажи, Польщі танець. можна, я не чую. Колись ти сказала теж на каналі, що ти хотіла би танцювати. Ну, да, Оцю, я як хотіла. цей танець? Ну, Чечотка? Юля, да. Як? Ну, хотіла. Я кажуть, ти була б, я тобі знову хочу, да, в Турції. Не було, ну як то і не було на Сейшелах, да? Ну, в тебе це желання пройшло, или як би? Или Ні, все в мене желання не пройшло. Іменно цих танців пройшло. Степ, оце цей, степ. да, степ. Да, Ютуб це така, звісно, вещь. А як Ну ти я, дочечка, я б, чесно тобі кажу, я б займалась би цим. Ну так Ти ж займайся, зна- ну, Юля, хто тобі мішав? Юля, Хто а тобі як я не робила займається? директором Дворца культури? Мама, ну хорошо, Ну, займайся. все ж чого ти- сценарії ж писала ж і все. Хорошо, ну І чого ви ж у не мене виступали займайся? всі. Ну я, Ну займайся, як хто тобі щось запрещає? Так, а що я прям хочу і кричу, що де? Ну ти кажеш, от я би робила, ну роби. Що Ні, тобі ти мішає? сказала мені, що ти хочеш, спросила. Ну, Я говорю, це б я робила. Ну, Ну, поки роби. мені мішає, да, поки я цим не займаюся. поняла. Поки є такі речі, що я не сама. Будемо же ж старенькі, такі, що от як люди є старенькі. Мама, старость, як, знаєш, що Ні, сказала? ну, Старость – це привілегія. да, Сейчас. дочечка, да. Зараз не кожен состариться. Подивись, болезні, то війни. Да, то ще молоді що-то. скільки. Зараз, якщо раніше, ой, старость люди боялись, а зараз Да, старость – це да. привілегія. Не кожен доживе до старості. Да. Так що це нам то, що Да, маємо, і то, да, що да, от да, кожен да, день да. у нас, скажімо так, происходит Да, і все остальне. да, дочечка, согласна з тобою тут. Мама, скучаєш за своєю мамою? Да. Є, Иногда бува так скучаю. а є то, що ти не встигла їй сказати, чи хотіла би сказати? Багато не встигла сказати. Помню тільки, як я. Ну так мені хотілося їй. Вона ж в мене взагалі була. От, бо вона так швидко ж пішла, розумієш, сіла та й заснула. Отож кажуть, саме хорошо. Так. Скільки їй год було, мам? Бабушки. 60 скільки? Дуже Їй молода. було, ну да, їй було 69. 69? Да, вона вже перед 70 років, да. От. Перед 70. Вона була. 70 їй ще не Ну, ісполнилось. що б ти своїй мамі сказала, якщо б вона тебе зараз чула? Що я багато в неї не розпросила, що хотіла спросити. А що б ти хотіла мені спитати? Ну, все хотіла б розпросити, як у війну. Вона родилася в 40-му году. От. Їй було годик, як почалась війна. Годик, це як наші Софійки, маленька зовсім. А війна почалась. І бабушка моя німка, вона німка по національності. Представ, німці заходять, і вона забрала маму маленьку і поїхала в Польщу, втекла. І- Твоя бабушка? Да.
І 2 года чи 3 вони були, жили в Польщі. А чого не вернулись? Вернулись, бо вже додому вернулись. А, як уже війна закінчилась? Ні, ще йшла війна, але вернулись. Видать, освободили ото Харківщину, десь там Слобожанщину, і вернулася бабушка із мамою. А братики, маминих 2, умерли від голоду. От голоду? Да. І то бабушка одна осталась, да? І бабушка, да, ну як одна осталась, мама ж була. Ну, мала. одна з дітей у неї. Я про свою бабушку. бабушка. От, Моя бабушка, твоя мама а мама осталась осталась одна, да. Да. А 2 братика вмерли. Вітя звали і ще якось, не пам'ятаю, мама розказувала. От я б у мами моєї спросила все. От тих літ, коли вона помне, щоб вона мені розказала багато. Хоча я й так пам'ятаю, кое-які, що вона розказувала. Яка була голодовка, як бабушка колись, бабушка моя, треба було мамі щось знайти. А вони з Германії, з Польщі, бо їм пані польська давала багато отрізів таких за її роботу. І вона привезла повний чемодан отих отрізів різних. Отрізів ткань? Да, ткані. Да. А тоді ж де в нас не було. І вона за ті ткані, бабушка, вижила мама, і вона каже, оце вона несе, носила, навіть я знаю, де там. Не буду казати, бо... І вони ходили до них, до тих багачів, яких було багато, і зерна, і всього. І вона її отсипала там в торбиночку зерна або щось. А та їй давала отрізок. Да. Бо тільки в бабушки це було, ні в кого не було. Вона приїхала з Польщі з мамою. Да, дуже багато. А я пам'ятаю про маму, як оце ж вже ж вона жила у нас і в Києві, до тебе була в Києві. Як вона мені кожен вечір біжу бігом через базар і купляю їй 2, а так написано 100% пломбір на ньому. Він такий якийсь такий масляний, вкусне таке морожене. І вона вже ждала завжди. Бо... Хоча мама ж вона, це ж хату вона як продала, тоді вже до нас приїхала жити. Ясно, що багато мені хотілося в неї спросити. Мама, от то, про що ти мечтала в дитинстві, от яку ти життя свою бачила, в тебе збулося? Чи лучше, чи хуже, чи ти не представляла, як оце твоя життя складеться? Дочечка, ти ж знаєш, який у нас був дідушка, да? Ми не дуже так, що спокійно жили, з ним спокійно не поживеш, але я так любила знання, так любила школу, і я тікала з дому, залазила там, у нас сад був так от внизу. Під дерево чи як? Ні, в мене таке було Ветка? на дереві, в ветках, отаке як... Гамак? Як гніздечко таке з тих, з кори, ну як. І там в мене чи подушечка лежала, чи що, і я плих туди, мене не бачать, я маленька, розумієш, як маленька. Ховалась в маленька. дереві і читала, да? Ховалась і читала, за поєм читала. Це Тургенєва, «Вешние води», Ася, «Перва любов», це оці перві книжки Тургенєва. Читала. І що ти мечтала? Багато, стала вчителем, хотіла стати, Юля, Ти хотіла вчителем? дівчинка з села, ну, звісно, ні, я хотіла, звісно, стати Бухгалтер. актрисою. Та йди ти що взагалі. Актриса, і з чим ти зараз не актриса? А ще Бачиш, поїдеш в актриса. Іспанію, блог собі Та заведеш. Юля, та ну. Да, і я готувалась, мені прийшло. Готова актриса. Юля, я мечтала бути актрисою, но не стала. Сказали, що вони мало Та ти грошей ще отримують. та актриса, мама, по житті. Ще та. Ну чого? Ну мені ж була ж моя професія приближена до Учитель. учитель, а работник культури, учитель. Ну я ж скільки проробила. Скільки у тебе різних професій було в течение житті? Ні, Учитель. дві тут. Учитель. І якщо професії ти береш такі, де я робила. Ну, от де ти робила на книжку. протяжении житті. Учитель і Директор работник Дома культури, да. Ну і що? Ну,
Потім була директор Oriflame. Ну, то це вже пішов якби такий бізнес. От, що там? Бізнес. Потім Ну, так. вона стала бізнесменом. Ні, ну а як це директор Oriflame? Сетевой маркетинг, бізнесмен, Ну, окей. Хто це? Предприниматель. Да, человек. потім предпринимательство, потім Польща. Польща, да. Понятно. Та всього наробилась. От як казала бабушка, моя бабушка. Не заставляйте її нічого робити, вона ще наробиться. Так і вийшло. А твоє любиме блюдо? Блюдо? Да? Я люблю їсти. Любиш їсти? Я Пельмені теж. люблю, і плов люблю, ну хай якщо вкусно приготовлено. Ну, люблю їсти. Що я? Любиме блюдо. Це таке. М'яско любиш, ти я знаю. Ну, зараз не дуже. Ну, люблю таке з М'ясо. м'ясних страв. Вкусних. Да. Там качка запечена, вкусна. Їсти ми любимо. Я люблю їсти. А, я тебе теж дуже сильно люблю. Спасибо велике. Якщо Моя дочь. Якщо у вас є якісь вопроси до нас, Моя дочь. до моєї мами, до мене, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Всім дякую. Вас дуже